ODM nsio buraibuli bwazimio wane Kenya ni gati ya Kenya ne kurasongoro gusiba rubirengerere byabo igoro yo gutugutera manganarenge tokorobekana igasense ya Kenya igati abamenya ube county ya Kisii ni go bago kerege tamukireke kya Raila Odinga na kugania chingwa na chiabene gokorekana gati ya Raila murai wense eriyo bnenchira ye moyo gochia kwororobya obugima bwa Kenya na nene gokinya uchumi imeyese ya Kenya muri keito dipo nasanya na bakagusanga ne gati abamenya abo Ogotereni wakwokorobekana kwa matukabere wiki no motereni bwobo mu bwazimio wane Kenya Raila Odinga aboli tukorie igoro nigo kwarorekanete korwa libaga lyo gutwarege ikaro gienkwana amone serikali ekorawa no musike William Samoei Ruto to give dialogue, especially during these holy periods of Easter and Ramadan. It is in this context that we make this counter offer to hone Ruto's call for dialogue. Maiga yogo sanga ibirengerero negati y'abamenyi be county ya Kisii niga bange bagokera engane ywe yogokora okorobekana okukwabwenete ko bali tukoria rero aigwanane mandamana asire kera kera mandamana aro ibintu nebinge bigosoleka abayi bagotoka abayi ibintu byabantu bakora bare kuanja bakwane bayikaranza bakwane bayigwanane muge mboboro ibintu byakongire mabuta akongire bo bakongete na kurumambi nonde sepidiga igakene na rosiri mbwara siri nyamisiri muguko bare kuanja omorembo bo mandamana asire linde mabuta ke kirigendo ke bugimo bo namno buri artebeti bo irena kawaita Konari kiko saba musimi waito Ruto nero le president okaranza bakwane na Raila kene ngija ko murusite ngenero le president tiganja agenda baikaranza na Raila bakwane erinde none chinse chesko na chira tokonya soko to musanda Kenya none ndagireto kurere kunariera nigo bakireko kwengana yo morembe na gosaba kuigwana gati yo murai wense William Samoei Ruto na omoteneri bwe kiama gyazimio wane Kenya Raila Odinga elio gokinia uchumi yense ya Kenya asengecho bitebinge bigosale ko na cheto komia na wono ko mabro ba pangiro makuko sikuru ya ko mabya iga matura base eba kuchuma bosinyete ba basa ndur ko ros no nesiri makuta chire ko yo ko be bia ko ros na sei wano ba kino wa na balea wakwane na hizo tumanya singa mana hata kerego ko nali risidi chiko ni kutogete no bomo kuna to kusigeze ya Kenya wakwane tokuna gukora maandamano nao ateni amangana ya maandamano agariro na abana baito bakure anene mona abana bagusii bakure tutaiti kuigwa mangana ya maandamano na Raila nere anjira neke rutago chukwana nere tabeke kwasemene na se Ruto egere bachi konyara ko baba wikera na sie mangana abago chukwana baikwana abo muaror hariya mangana yekera kwale ara arore elinda magendero to kure ruase ngenja maandamano ya retira asara boigomba mentera okorobekana ningo kogosegeta bikore bibe buna oboibi ko soete kwetera maandamano abandi batete bakora maandamano nali barakora umwe abandi bagoteba na maandamano bakora banyore ndagira bali onyore ndagira yo montasere baiba bali kwale ko saba maandamano ina asire cyo yoma basense mayane na ikule bya kama maandamano ayasire abantu abakaranze bakwane babanga mangana ala sese yite yakenye linde bali torona intonoro abamenyi aba ningo bagwate egangene na mono yokogania kumanya ningi kira nyare kugwatia maiga yogukwana enkwane ywe eriyo morembo nyare gocha sense ya Kenya reporteria neketoseni kwa Ndizi TV kuwaso muchusudoka otokemeye bunge ya Mochari meye county ya Kisii getaria Ndipon